Sofia, dove giravamo? Дверь ты любишь, само заверти. Да, знаю. Само возит. Браво, браво, Алекса, браво. Ани сад. Супер. Если видел. Браво. Ти права, це вам. Браво. А це лево. Тут не можеш мілати смела за ово. Твої біцикли тему сутра за середину дивити. Ай-яй-яй. Видишь, какой Алекса великий. Да.